Kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab los ntsib nej sawv daws. Hnub no nyob dawb xwb kuv muab ib yam nroj coj los piav ua kev lom zem rau sawv daws saib ua kev lom zem xwb na. Tej zaum tej tug yuav paub ntau tshaj no no los thov zam lub txim thiab, kuv lam muab coj los piav qhia raws li kuv paub xwb na. Yam nroj no mas peb Hmoob hu ntau lub npe tshaj plaws na cov phooj ywg na. Kuv yuav hais lub npe rau sawv daws mloog seb uas tej zaum tej tug yuav paub ntau tshaj no, tab sis mas raws li kuv paub mas muaj txog ntau lub npe heev os, muaj txog rau lub npe nkaus na. Lub npe thib ib mas lawv hu tias nroj paj dawb, ob nroj tshiab, peb pum khab, plaub nroj hav laj kab dais, tsib nroj dav hlau, rau nroj mos lwj. Lawv hu txog rau lub npe nkaus na. Mas rau lub npe no no mas nws zoo rau yam tshuaj thiab no. Yam tshuaj thib ib, tshuaj zoo txiav ntshav. Piv txwv koj raug tes los ntshav, koj muab coj los xo xo kom uas nws mos mos ces koj coj los puab nkaus rau ces nws ntshav tu na. Yam thib ob, tshuaj zoo kub. Piv xam tias leej twg me nyuam kub kub no ces koj rho lub hauv paus peb lub coj los rhaub rau haus nws kuj txias thiab. Yam thib peb, tshuaj zoo cem zis los yog zoo txeeb zis. Yam thib plaub, tshuaj zoo rau poj niam coj khaub ncaws kom xwm yeem. Piv xam tias poj niam coj khaub ncaws tsis xwm yeem ces koj rho cov peb lub hauv paus no coj los rhaub rau haus, tab rho cov laus laus, rhaub rau haus li ob lwm peb lwm ces nws coj khaub ncaws xwm yeem. Yam thib tsib, tshuaj zoo mob kas cees. Tab sis mas tshuaj zoo mob kas cees no no mas yuav yog laib lwm yam coj los tov rau na. Lwm yam ntawd mas kuv tsis qhia rau nej vim rau qhov zoo kas cees no mas tus nqi tshuaj kim kim ne, ces kuv yuav qhia me ntsis rau nej xwb. Muab lwm yam coj los tov rau rhaub rau haus ces nws kuj zoo na. Ho yog tsis muaj lwm yam li no los koj cia li muab peb lub hauv paus coj los rhaub haus xwb ces koj yeej mloog hais tias nws yeej txawv na, tiam sis nws tsis zoo tu qab xwb ho yeej txawv hlo ntag. Yam thib rau, tshuaj zoo mob hnyuv tws. Tiam sis mas yuav tau lwm yam coj los tov rau thiab os, muaj txog peb yam coj los tov rau mas hu los tias thiaj zoo hnyuv tws na. Koj mob hnyuv tws tsis tas pais hoo mom los tau, tiam sis yuav yog laib tuaj kawm thiab vim rau qhov muaj tus nqi kim kim ne, tus nqi kim tsawv ces yuav yog ib yam no tuaj txog vaj txog tsev mas thiaj qhia tau na. Yam tshuaj no mas yog cov laus thiaj paub xwb, tiam sis lawv yeej qhia rau yus paub lawm tab mas muab piav rau saum huab saum cua no ua kev kawm kev lom zem xwb na. Es yog kuv cov me phooj ywg tej zaum yeej yuav muaj tej tug paub ntau tshaj no no los thov zam lub txim thiab. Ho tsis txhob sau ntawv phem rau kuv na. Leej twg paub ntau tshaj no los kuj sau ntawv zoo zoo tuaj rau kuv kom kuv ho muaj kev kawm thiab mam li tshawb nrhiav lawm yav tom ntej na. Tus nroj no mas nws muaj ntau lub npe tshaj plaws tab mas nws zoo tshuaj ntau yam tshaj plaws nyob rau peb teb chaws Nplog no ces txhia hnub no ces tus nroj no ces yog fab tus nroj no nkaus xwb os. Qab vaj tsib taug ces yeej fab ntom nkaus xwb, tiam sis yog koj tsis paub siv ces zoo nkaus li nroj tsuag xwb, tab yog koj paub siv no los nws kuj yog ib yam nroj es muaj nuj nqis rau yus txoj sia tshaj plaws thiab. Sawv daws nyob zoo.